ini sar doktor Biswajit tamo saya kerja akar sini apa nanti rosikar sini apa nanti soal tiba san cuma sang hamil salah sini tiba soal kubuni bosong bosong usum jadi sasa gitu mani so no kulum baiknya darah mana sama tinin video no hamil tadi nubuni saya mana sini Rabindra sini sar basket cook citra sak nanya ke kutuk mani sini sar doktor Biswajit sak awo doktor Biswajit thokai batpar oh mah bengsan faizau ke bekhanai zabru buru zon tarap zak bora tipra sarang subanai bora tipra sarang mathangnai bora PhD khaijak pora leka paisa boba university ni doklam sinia kuble bo university ni doklam sinia pan the boba ko kho to tho sinia kuble ari ko kho to tho sinia pan ko agar sinia pan the bung sime am pan the bo ti brimam pan the ti brimam kan ha bo sini tipra sarang subai tongle pilak nat chong kubun do phani borok sini pilak nat chong ha sini do phano bor kusubi samani no ku onyo do phani onyo jagani phai tai norong nugi makna sini tipras no tai family kaisana Bwthar tokhari Bwthar mani mane hamya bongin jaga on phoboi sini tipras sang jaga mane hamya phoboi tai bongno saya slamai nor tamu khaiman ka obrong tamu khaiman ka tamu justice nei manka sini tipras sarok no ashke na tokhar mani Bwthar mani kubuni bosong obring justice nai di obuni bagi kokti sadi nor emil ram samungom to sible sini dopa bonting dongka kaham khaina nangan sung buskana tin tipras no agruna nangan sung kubuni bosomai busuk kusum jagi to bisinai ke dar tai manai song nor video na hezake video no like khadi te channel no kata ngan ke subscribe khaina bo tap pelai kheno lasimong selama sinja sini dopani bagai belai khala sini sinja sung obahai mung nang rong no bongni sagaw sung hamya kok salaimani kok sitra salaimani sini iem tutui sini borong borang sini iem sar Rabindra te broma bobah ki kok sitra samani kok sitra pason hamige kutuk mani sini sar doktor Biswajit sakaw sini sar doktor Biswajit tamo khaike ba nong no bo sini tipra sar no subai sitomle tipra sar no hamkrai si khai tomle tipra sar no bahi talangi manai bersang aguri manai sini dokon bahi kusugo kari manai obono subo samong khai tomle noro kai sini sar doktor Biswajit sakaw noro kok sitra hamige kaske pason hamige kutuk lai mani bakhanai thapru puru zon tarap sakku sini sar doktor Biswajit bakhanai zon tarap sakku bini bakhanai zon tarap jan tong bakhanai kolok tanar giton obonong ni kuno samungya nong iem rong samung kangke sini tipra sarok bom tingi tongka mase mane ngereng tongka tipra sarok bo jaga tongi tong bor himi tong tamang tong tipra sarok obono sinanyan bule nong samung ba noro tipra sarok meeting lai kana kutuk lanya ni pason ruwi obo hai boro ba hai siblai boro ba hai siblai o doktor Biswajit na tipra sarok na nai tipra sarok na subana pose pora lekha paijak university doga chikro bohor se sinia ko kobo ko kho bobo se sinia ko akar bo sinia ko ari akar sinia pang te rosikar sinia pang te bo tip phan ri man tang tip o yak anguthi bai o yak ni o boy o yak bai tip ri man ro phan tang o bai kita beng lai di nong iem sam o bai di ba nor te bo sumanas nam le sini sar doktor Biswajit no o ma bo samong gaham khai dong sini sar doktor Biswajit no ga o mai samong gaham khai nor nor subanas nam le nor te bo hamya sarayu sini to phana te bo tola siklangani nayo sini sar doktor Biswajit asike mase mane ngeron subai dong mase mane ngeron subai dong le kona kuni besar basar go utabok aro nai akoi thangai sini tipra sado phana sung baike thanjang ai baike sung goreng sangai sung bosang aku thangai nai obon su bo sable bo samong khlai tong le bo bini personal babe bo bini rang bai tipra sang no bo subai tong gari auto 407 bara bo auto rokha electric auto rokha bo tabuk bo bus rok bor nai Agurtala to Guwahati Selong rogo thangmanan bagi sini tipra sang tebo safety ngani bagi sini tipra sodo phani bagi tebo suk sung tebo santi manai sini tipra sodo hoi dopa sungo bagi tebo sung malai lai khangke sungo bagi sini dopa kusugo kai manai ble sini sini Rabindra sini sar baba ke khuk sidra kutu doktor Biswajit thokai boro kantri berai sa bus country berai o country da sini o bai country sini kono sini aron kono sini ya ko bo o boss hai ko koto sai dong doktor Biswajit jane ba beni rang bai phai dong ro fraud o thokai buindo poi busak mani doktor jang mani nura nukha sini sar doktor Biswajit kubun bosong busak mani abo kono fraud ya abo kubuni bosong rok kono hamya salami bu
sini sar doktor bisu sakawo hamya salame bu sini tiprasa nor obah ke kok sitra kata saladi sini sar doktor bisu sini tiprasa ni bagai maya ganang sini sar doktor bisu maya ganang bo tiprasa no subanai bini sak bai thang bini thuya sak bo subai thanai ni shau sini sar doktor bisu maya ganang sini tiprasa kono ashike hamjabu ashike hamjak lagi sini tiprasa bo tabok tiprasa no bo mase mane no subai tong bo koilok bo kairi ka timani no koil kairi ka sini iem rok hanjana sini neta peda hanjana rok ngai kok sitra sale tiprasa ro moi ko tui mesin koto kaisa tui mane ngetong kunikan kuna kuni besar basar ko dongol besar tui mane ngetong tabo konto mesin kaisa 2-3 bosor ka ha mesin nok salungya obra sini iem rong ni sini em sirok sini tiprasa kotorong obda samung are mesin kayung ka ba salo sanga nanglai 6-7 mas ngana salo sanga nanglai nong 2-3 bosor tiprasa ro obah kira unuk tingnai obah kira mai masanai tiprasa ro timan ngena thibi kata patapati yang iem rok nai emle temle jane rok sini tiprasa ro kai bor kai khusi anando tiprasa no tebo khuk sitra sawi bason haima sawi tiprasa no siklungna masai maninge rongno tebo siklungna sulunor kapo sini tiprasa krisa rongno subala ngai koi sini obah ke khuk sitra salai sini sarto bisu sako thokai batpar doktor Biswajit bobai pore lakhe kare hai lakhe kare jutam dam se obse sosma dam se obse ha hi ha obai kok salai obora iem rongi kok samung omna kaisa nang boys ngi thanga nang burangi thanga obai kira nang kok sanai sini iem sini sar Rabindra tepurma noro obai ke kok samani saya sini do phano kusugoti sana nai di sini thinang no buskang agurna nai di obai ke samung khaidi sini tiprasa hamya kok ta saladi obai kaham khai tongnai kaham subai tongnai singtam ni bini ko kok salai obai ke bono kasuna nai tongnai sini sar doktor bisu tamo saya khlaya sini tiprasa rong bai tamo saya khlaya bini kono saya snuk jablai nor ba ke saya no ro obai ke kok sawi tongka sini yem sar Rabindra sini sar doktor bisu sakaw nang su khuk sitra kutuman nang saknai ang kutuman bo khoroksa tiprasa bukung bara nang tiprasa nunggu baiki kutuk lagi, obai kok sitra ke salai, sini tiprasa no, nunggu kok sitra salai yo, obai kira sini dopa kusuk kai mana ba, sini dopa obai kira unuk ting ba, nung iem samung kai di, omai samung kaham tangnai rong sini satu berusaha semua, kok lama tak kasulai di, kok kami sitra tak salai di, obai samung kaham kai rong, tapi su dum sana nango, tapi su subalanya nango, sini dopa na, kusuk karena nango, kubuni bosong mai kusun jadi sasa gitu, nunggu makan sini. Tiprasa asal Bwthar mani koto step khanyo sini kubun bosong khanyo pilak nak songrok dari sini kabang ma Bwthar nai sini beri besar no bui togi Bwthar mani sini sebuk khanyo no bui togi Bwthar mani obon sini kuno jasi zaman sini pilak nak songrok sini sebuk khanyo sini roksa munganang obono Lama Kasuwi tanai togi asike Bwthar ka sal ketang jambo bui togi Bwthar ka nor tamu khaiman ka oboni tamu khaiman ka kuno sasi jari man ka oboda nongni iem sam tamu biko tamu khaiman ka bor tabu ko to guri wei nini hauno tongai nini hauno khiwi obai ke nini tiprasa no bui togi to bongi bagi no tam kok saya omahai hamya saya kubun bosni borok phai sini do phawo sini tiprasa no sokomna nai tongmani oprom bagi no tam kokti saya sing tiprasa no jingna sing hamya salai sini tiprasa no Bwthar sinai sokoma sinai omda nongni iem ni samu sini sar Rabindra iem omda nongni samu sini do phano busuk agungna sinai di sing kubun bosmai satok jagai busuk tongchene ba sini hawo nor ke kubun bosong no sab khai tongmani klayo o kubun bosong tokha kosong ro pilak na chongrong no nor tamu khaiman ka bo sirigi kok sai tong sirigi ani bung hai ani babun bung hai ani para obai deso obai jago nor tamu khaiman ka kuno da khaiman ka no kuno da khaiman ka omda nongni iem sam omda nongni iem power ba bung no romdi sasisrdi sini tiprasa kaham sini asuke sebuk khaini rok sini dofana Rokha khaini rok Bwthar mani Lama Kasuwi sal kadang tai nor mugana family kaisa bini mani hamya
buini no phobui ton mase bong no huito no nei obai ke mazara berei bui togui sini koroksa buri sikli no Bwthar ship ole so pori tongai abubo asige pora lekha khainai obono se Bwthar ship saklom rogo bui ni na rokom bui ajaga oboni kitam jasi sima khana thangi simi haino phai kok salai obai jasi manai nai singo manai nai buko buko pura wasin abu sesh kuno khaimia thangi simi hain phali buko omna nong em ni sam omna nong em ni power tipra sana khuksi dara salanya khuk haima salanya kubuni bosong no ngai norok sabut khai tong kubuni bosong ko ulta dumsai tong man kalai tebo kujugo kadi nei kubuni bosong no ngai to kho som rong no ngai sini tipra sana no khuk chitra hasida kubuni bosong tam khaiman ka kubuni bosong rok sini do phano hamia mani sar oi phekjani mani sar oi sikile rong no sokomoi tong mani obonos ka sona na di sini sikila sini iu dog no ko kaham sadi ko kaham kesati sini sini sar Rabindra no sini sar Dr. Biswajit no bai khoksi rok samani belai ke saya tiprasa donam khaimani kalai kubuni bosong no sene bong no hami kok sari sini do phano no bai ke khoksi ta sari kubuni bosong no sadi singo bai ke sini do phai to kok bai ma sala ke sing bai lanya ba dai sini yu dong bagi no ko kaham sari ko kaham pirdi sini yu dok sing tinang sini yu dok sublai sini yu dok buskang agui thanani hamya manager sar jagi tong omuno kasulai di ni hamya mani rong kasulai di sini to phano buskang aurun ni mathang nai dara tai manai song norok ani kok rong norok saja ngi tong hanke tai norok ano na kare de tai norok saja gi tong hanke sini sar Dr. Biswajit no saja gi tong hanke bini friend ni tong hanke tai norok channel no subscribe khani ta pokdi tai bell I no sinirna ni ta pokdi next video malai nai tipra sai grok thang tata bye bye